And his government, ministers are expected to travel, follow up, see what is happening on the ground in the aspirational districts across the country, including Nagaland, see the progress of projects, and in that context, more than 400 visits have been done by union ministers to the Northeast. Because our agenda is essentially an Act East policy. It's not just Look East as it was under Prime Minister Vajpayee, which was let's start focusing on the Northeast. Now it is bring the action to the Northeast also. And that's why government after government in the Northeast are moving to become engines of growth, which in turn contribute to India or the Indian economy growing further. You can see it all around you, whether it's in Assam, Manipur, other states that are close by, and Nagaland specifically. And I believe that jointly what we have done in the last 5 years towards peace and development is something we can take further, meet the aspirations of this beautiful land, its beautiful people, and hopefully, in another 5 years, when we look back, it will be a journey well commenced. So I thank everyone for this opportunity today to have an opportunity to address you all briefly. I thank again Chief Minister Rio. I wish each candidate from both the NDPP and the BJP all the very best. I thank each voter, and I will be hopefully voting for us and all the supporters who are here of our candidates in taking that message to the ground. And I hope that when I am here after the counting, we celebrate this jointly and begin the work in the second term of the NDPP BJP government. Thank you very much. Thank you very much, sir. This delay of our national president has indeed been a blessing in disguise, since we had the opportunity of hearing a few words from you. Truly, I think the party men and women will take forward what you have spoken. Now, I will request us to kindly be a little more patient as we wait for the arrival of our guests from outside, and till such time we will continue playing the videos and the songs. They should be landing maybe in another 5-10 minutes. They should be here very soon with us. So I request you, each one of us, to kindly be a little patient and understanding. Thank you. NDPP, for a better tomorrow. We believe. Let's work in hand together for the future generation. Your dreams and hope for tomorrow. We can make it happen together. Let's all just unite with love, not hate. We are the change, we're united. Together we build a better place. We won't just give up now. We believe in NDPP, the stronger Nagaland. We believe in NDPP, for new hopes and new dreams. We believe in NDPP, the state of excellence. We believe in NDPP, to make our dreams come true. NDPP. Let's give our voice with a purpose to make this dream reality. We'll be right back with the live broadcast, but after a short break. डर मत, टाइगर है ना। Black Tiger Cement. Ajikali laga bacha aru adolescent khan traditional aru notun forms of digital media te bishi immersed hoi jaise. 10 saal majo te moi khan dikhi pai ki digital media use to moi khan para interactions aru social media karne cholai. Specially ajikali laga bacha khan para digital media easily access kuribo pare. Evidence khan koi ase ki etu digital media exposure para bacha khan ke early learnings, notun ideas laga exposure, knowledge aru social contact laga support pai. Etu technology laga fast changing pace para bacha khan desktop computer laga bodli digital tablets aru smartphones khan hi cholai shuru hoise. Ajikali digital media laga cons para pros to outweigh kuri dishe aru etu laga negative impact to health aru learning attention biya kuri dishe. Specially bacha khan inappropriate aru unsafe content khan easily access kuribo pare. Bacha khan to tai khan chutu thakia time te para parents para mold kuri dibole lage tai khan laga bright future karne. Technology providers khan para parents ke modot kuribole karne kids profile bi offer kuri ase. Hoile bi information easily accessible hua para bacha khan to etu kids profile para kinika hatibole bishi jaldi hiki ase. Parents khan para bacha khan to engage kuri kena thakibo karne smartphones khan provide kure. Hoile bi saile to etu habit para bacha to olop dangor hoile to phone nathakile bohibo napare. Etu karne parents khan carefully decide kuribo lage bacha khan ke technology para distract kuribo na human attention para distract kuribo. Alag kotha to phone te bishi sa to ajikali laga bacha khan laga suku to chutu para hi jaldi biya hoi ase aro ajikali laga playgrounds khan to bishi khali ase, kile koile bacha khan to smartphone te hi thake aro less interactive hoi jai kena tai khan laga peers khan logote namilea hoi jaise. Pandemic karne parents khan logot option bi nathake hoi jaise, kile koile schools khan sob online sector ahi jaise aro bacha khan ke phone dibole upai nathakia hoi jaise. Parents khan bacha online class loa time te bacha khan logote thakibo napare, to etu karne parents khan hoshiar thakibo lage ki bacha khan to phone to class karne cholai ase koi kena. Technology to thakibole hi ase, etu karne parents khan sabole lage ki tai laga bacha to web para ki access kuribo paribo aro kun to naparibo. Parents khan bujibo lage ki technology to bacha laga development karne bhal ase, hoile bi ekta balance para etu technology to cholabo hikibole dibo lage. Bacha khan laga mokos to etia bi develop hua ase, etu karne parents khan digital technology laga appropriate use janibo lage. Parents khan phone te ase koile timing aro tai khan laga browser history dhyan para sabo lage aro tai khan etu bujibo lage ki tai khan ke technology cholabo nidile tai khan alag sources para technology cholabo. Parents khan para tai khan laga device te parental control settings rakhibole lage aro screen time. Ajikali laga bacha aro adolescent khan traditional aro notun forms of digital media te bishi immersed hoi jaise. 10 saal majo te moi khan dikhi pai ki digital media use to moi khan para interactions aro social media karne cholai. Specially ajikali laga bacha khan para digital media easily access kuribo pare. Evidence khan koi ase ki etu digital media exposure para bacha khan ke early learnings, notun ideas laga exposure, knowledge aro social contact laga support pai. Etu technology laga fast changing pace para bacha khan desktop computer laga bodli digital tablets aro smartphones khan hi chulai shuru hoishe. Ajikali digital media laga cons para pros to outweigh kuri dishe aro etu laga negative impact to health aro Nagaland Assembly election nimite sob candidates khan campaign shuru kura nisna aji yate Peren 7 AC constituency te bi TR Zeliang tai laga campaign tu kick off kuribole ase. TR Zeliang tu seven time consecutively yate Peren district pra jiti na ahi ase aro 35 years tai jiti kena itya ahi ase aro ekta kotha yate ekta kotha tu former Chief Minister moikhan Zeliang laga mithun ke duita candidate Kingudi Joseph aro Kengim Khulim tai duijun TR Zeliang ke hilabo paribo na nai, etu ekta kotha ase. Moikhan dikha nisna itya intending candidate NDPP 7 AC SC constituency laga intending candidate former Chief Minister TR Zeliang tu itya ground te punchi na ase. Tai aji tai laga campaign formally aji kick off kuribole ase. To moikhan jana nisna sob district te bi intending candidates khan tai khan laga campaign shuru kuri na jai ase aro yate Peren AC constituency nimite TR Zeliang aji tai laga campaign etu kick off kuribole ase. Tai logote Senior Vice President, NDPP laga Vice President Charlie Sekhose pra etu accompany kuri kena aji tai laga jabole ase. To apni khan dikha nisna itya intending candidates, NDPP laga intending candidate former Chief Minister aro UDA Chairman TR Zeliang itya punchi na tai laga campaign tu aji kick off kuribole ase. More development aro etu election laga development khan bi moikhan update kuri thakibo. Itya karne moikhan etu formal campaign kick off kura laga moikhan details sabo. 2018 election te ama khan NPF hoi kena jitise. NDPP amar bhai iyere candidate thaki kena haraise. Koa nisna amar duita bi loss hoise. Ama khan jitise, opposition hoise. Tai haraise,